¿Crees que los peces dorados tienen una memoria de solo 3 segundos? Prepárate para un dato wow. Es un mito muy popular, pero totalmente falso. ¿What? Estudios científicos han demostrado que los peces dorados pueden recordar cosas por meses, incluso años. Son capaces de aprender trucos, reconocer a sus dueños y hasta navegar pequeños laberintos para conseguir comida. Así que la próxima vez que veas uno, recuerda que tu pez dorado te está recordando a ti. Comenta. ¿Lo sabías?